none other by Miss Olivia. Praise the Lord. All glory and honor be to God. Isor ke dhanyabad di ase aji la din iman bhal di kena. Ami khan tu bhabna chutu hoi jaise, pani gira sai na, na program tu kuribo naparibo neki bhabna kuri thakise hoile bi, kina kina situation hoile bi Isor zinda thaka Isor pra ami khan ke enika din di kena, gorom bi nohoi, situation kina thakile bi ami khan sob ke enika buhi na at least kotha kobole time dia karne ami Isor ke age dhanyabad di ase. Aru patiently wait kuri na ami khan la kotha huni dia khan, public khan aru leaders khan, participation kura khan sob manu ke dhanyabad di ase enika patient kuri na buhi dia karne. Aru ami bishi age la speakers khan para sob kotha ki kobole ase, bishi specific hoi kena manu khan ke educate kuribo thaka points khan sob bhal para koi dishe. Aru kun huni ase etu khan bi bujibo parise kina moi hope kuri ase. Aru etia moi kobole mon thaka tu, moi la points, moi ekta duita points kobo mon thaka tu, moi YouTube channel cholai, Holibi Yepthomi koina, Awaken Nagas channel koina cholai ase, anchored by Holibi Yepthomi. Etu te moi hodai ami la etu content khan thakishe koile moi regarding development, regarding improvement, aru etu injustice hoa khan la te hi kotha kuri thake. Aru etu la te kile kotha kuri kuishe koile tu, I see moikhan la surrounding te bishi injustice hoi. Etu karne ami etu khan la te kotha kuri thake. Aru ami khan la Nagaland te, etia tu, moi olop topic lengthy nokori na short para koi dibo, hoile bi moi etu point kobole mon thaka tu, ami khan la jaga te bishi injustice hoi, ami khan la jaga te corruption bishi thake, hoile bi media coverage na thaka karne public khan ke transparency na thaki kena bishi bitor bitor te noha kam hoi thake. Etu sai kena mon aram na thake. Etu sai kena moi bahar te thakishe, moi la kam hobi, study hobi, moi bahar te kuri ase, kuri thakishe. Aru etu kuri kena moi bahar te moi la living style hobi, ki hobi, Nagaland te para compare to bahar te to ami sob morom para thik thak kuri thake, hoile bi bahar te thakile bi mon aram na thaka. Ami khan la manu khan dukh pa, ami khan la remote area te manu khan kanda, manu khan dukh pa, struggle kura dikhi kena mon na pari na. Ami iman bahar te thakile bi ami khan la manu khan karne bhabna kuri na. Ki ki hoile bi ami ki paribo kuribo kena bahar te thakile bi kuri thakishe hoile bi. Etia tu bahar te thaki kena eku kuribo napare. Nijor jaga te ahi kena kuribole lage koina Isor la kotha ami ke dia karne ami sob kam sam sob chari kena kiman hobi chotu motu kamai lebi, chotu motu kiba kuri lebi, ami Nagaland te buhi kena hi ami khan la manu khan ke educate kuribo ki ami chotu motu knowledge thakile bi ami khan la Naga manu khan ke punchabo koina ami etu la bhabna loi kena ami kam start kurishe. Aru allegation ama manu para ami ke seriously nolobo, kile mane ami age te koa nishina ami la Nagaland te tu media coverage khan komti thaka karne manu khan ami khan ke seriously nolobo hoi kena eneka bi bhabna kuri thakishe hoile bi mon te manu khan prosecute kuribo, enika allegation ahibo, dukh digdar face troubles khan bishi ahibo kena etu starting te enika mon te ahi thakishe hoile bi ketia ami Isor la kotha ami ke dishe, aru ketia Isor la kotha puri kena ami takat paishe, etu piche te ami sob bhui kha khan side te rakhi kena manu ke government ke question kuribo karne bi bhui nakhai. Kile mane Isor ami logote ase. Ami manu ke impress kuribo karne ya manu la attention lobo karne bi kura etu kam kura nohoi. Hoile bi Isor para ami ke kotha di kena ami ke ki para Naga manu khan ke modot kuri dibi, apni la ki knowledge ami ke dishe Isor para etu ki paribo age jabi, ami apni logote saath te ase koile Isor para ami ke kotha dia la etu loi kena ami aji tak etu awaz uthai thake. Aru ami ki ki troubles te ahe, problems khan ahe ami la activities khan karne hoile bi koa nishina Isor para kina Daniel ke etu lion la cage para tai ke bachai dia nishina ami ke aji tak bachai kena rakhi dishe. Ahala din te bi Isor hi ami ke bachabo kena etu moi la testimony apni khan ke janai di ase. Aru youth khan ke bi etu encourage kuribo mon ase. Ami khan la ete injustice hoa tu ami khan la ete ami khan youth khan hi self journalism start nokorishe koile tu ami khan kun para bi ami khan ke age loi jabole nai. Ajikali tu Isor morom para media coverage olop solop hoile pa ase aru transparency thaka karne ami khan etia etu COVID la jhamela khan, COVID la etu, ki COVID pa vaccine la hobi ya ki ki, COVID la naam para etu manu khan ke torture kura etu khan age samne te ahi ase aru etu karne Isor ke dhanyabad di ase. Aru ami khan journalism te ki constitution para right di ase etu khan sob mon te rakhi kena ami khan la legal rights li kena ami khan itu self journalism start kurishe koile youth khan, enika hoishe koile ami khan la jaga te improvement bi ahibo, aru ami khan kina dusra manu khan, dusra states khan kina age ja ase, enika ami khan bi age jabo paribo koina itu kotha bi apni khan ke janai di ase. Apni khan sob manu jane, ami tu apni khan la samne te ami eku bi nohoi, ami tu ekdum nubuncha manu ase. So spiritual life te bi ya itu day to day life te bi ami sobse komzor manu ase, hoile bi Isor la kotha para ami ke takat dia karne ami enika apni khan la maje te khara hobo pari ase, aru apni khan la osor te enika kotha kobo pari ase. So ami khan already etia ami khan la tu itu COVID la karne ami khan la team members khan para sob kotha koi dishe apni khan ke. Aru itu te ase ki yate board khan te bi apni khan puribo paribo. COVID tu vaccine tu 18 countries te itu ban kuri na ase. Ami khan hi kyo, ami khan hi kile koina itu khan questions suda to apni khan bi buji dibo mon ase. Aru para to ami khan etia koi nishina vaccine loa piche te bi ami khan la ki problems ami khan face kuri ase loa piche te itu media coverage khan iman napai thaka karne manu khan problems tu highlight kuribo napari na ase. Itu karne aji itu rally kura tu itu te para apni khan sob ke janai dibo mon ase ki problems ase, manu khan tu problem face kuri ase, public bi janibo lage aru government bi janibo lage. Court te bi case kuri na ase. Itu tu bishi manu najani thaka tu aji itu rally te para ami khan leaders khan para age te kotha kura khan para itu khan ke apni khan ke janai di ase. To itu apni khan bi aji ki kotha hunishe, patiently huna khan apni khan hi ase de changes anibole la to. Aji kotha huna khan apni khan hi ase de apni khan la ghor te changes anibole la, society te changes anibole la. Apni khan hi ase patient kurina huni dia karne apni khan sob ke dhanyavad jana ase. Aru so ekta youth khan te, etia youth khan thaka khan sob ke request kuribo mon ase. Ama baba khan to journalism start kuribo naparibo, self journalism ama baba eta khan bi koshish kurile paribo, bishi manu khan hoile bi ami khan jane family responsibility bishi ase. Hoile bi youth khan etia puri likhi kena thaka khan apni khan changes anibo mon ase koile to je itu media la field te to bishi itu society develop kuribo karne aru ami khan la jaga ke aru ami khan la injustice khan ke highlight kurina control te anibo karne, society te develop kuribo karne bishi dangor itu role play kuri ase. Itu karne apni khan ke sob ke request kuribo mon ase, youth khan apni khan bi mon dangor kuribi. Hosa karne kotha kuri ase koile tu Isor to ami khan ke nacharibo. Ami khan la selfish ne, itu selfish hoi kena ami khan nijor karne kuri ase koile tu dukh digdar bi ahi jabo pare. Ami khan ba problems te ahi jabo pare. Hoile bi apni hosa kotha karne khara ase koile tu hoi, dukh digdar ahibo, trials, temptation ahibo, hoile bi Isor to ami khan ke ketia bi nacharibo. Etu karne ami tu Isor la kotha lui kena age ahi ase, manu ke impress kuribo karne, manu la appreciation lobo karne kura la nohoi. Isor para ase, ki dukh digdar ahibo ami tu face kuribo karne ami enika etu ami la etu self journalism la kam tu kuri ase. Etu karne apni ami ke bi yad kuri dibi. I don't know kiman din ami etu kuribo paribo najane. Ketia moi disappear hoi jabo najane, hoile bi ami jani ase jiman din ami logot saas thakibo, takat thakibo, Isor la kotha thakibo, ami tu etu kam kuri thakibo kena ami etu kotha, Isor la kotha manibo kena ami etu mani kena ahi ase. To enika hi last tak kuribo dibo karne apni khan bi pratna te yad kuri dibi. Aru akhiri tak Isor naha tak Isor la ichha anusar jiban cholai kena ami khan la manu khan ke educate kuri kena ami khan la manu khan kanda awaz uthabo napari kena thaka khan karne etu khan la behalf te para awaz hosa para uthabo dibo paribo karne ami karne bi yad kuri dibi. Members khan thaka, activist khan, ete participate kura khan sob karne bi kuna manu khan ke request kuri ase, pratna te yad kuri dibi kuna etu kotha request kuri ase. Aru etu ase ami tu kotha tu bishi mix kuri na koi dishe pare, hoile bi moi la points ekta bi apni khan khushi paishe koile tu implement kuri dibi koina etu request kuri ase. Aru leaders khan para kotha ki koi dishe etu khan bi olop focus kuri na apni khan bi bhabna, etu te bhabna kuri sabi koina apni khan ke request kuri ase. So thank you everybody. This is, etu koi dibole mon ase. Aru Bible verse ekta apni khan logote share kuri dibo mon ase. Etu Hebrews 10:24 te koi kena ase, we need to encourage one another to do good works. So etu te ami khan, ami la kam te tu ami manu ke ketiaba tu question kuri de, ki ki kura time te kunba manu tu kiba kuri jai pare, hoile bi mon beya pai jai pare ami la kotha para, ami la activities para, hoile bi manu khan kun para bhal dikhai kena evil kam kuri ase, etu khan ke encounter kuribole laga la, enika etu khan ke encounter, etu khan ke question kuribole la, etu spirit Isor para ami ke dia tu ami etu Bible words para encourage, Bible words etu para encourage hoi kena ami question kuri de. To etu ase, so apni khan ke bi etu Bible verse likhi kena apni khan ke share kuri di ase ki we need to encourage one another to do good works. So apni khan bi ami la kotha ekta hoile, ekta duita hoile bhal lagise koile implement kuri dibi koina request kuri ase. Kiba galti koi dise koile to ami ke maaf kuri dibi. Aru prarthana te yaad kuri dibi koina. That's all I want to say. Thank you very much, everyone, patiently rukhi dia karne. Aru ami khan la ekta duita aru speakers ase, bishi important kotha kobole ase, apni khan bi olop rukhi dibi koina request kuri ase. Thank you, everybody. God bless you all. Pani bi giri ase, hoile bi ami khan Nagaland manu ke aro Nagaland state ke ami khan sob manu morom kora karne pani giri kena thakile bi boha karne bishi thanks dia ase koi kena apni khan ke koa ase. Aro Isor karne khara hobole tu enika pani ahile bi, hawa ahile bi, dhup ahile bi, enika khara hobo lage koi kena etu ami khan bi ekta lesson Naga manu sob ke aro India manu sob ke janai dia ase. Praise the Lord. Aro moi Holy la point ekta supplement kori dibo. Tai tu YouTube banai aro issues khan bishi choi. Ketiaba tu investigative journalism bi kore. Nagaland tu investigative journalism iman nai. Hoile bi ami khan youth khan pra ajikali 1 saal 2 saal bhitor te ami khan investigative journalism kori kori kena etia aste aste investigative journalism aha ase. Aro etu ami khan tu credit loa la nohoi. Investigative journalism kora time te ketiaba tu family member para bi pressure ahibo, ketiaba church phale para bi pressure ahibo, ketiaba government para bi pressure ahibo, ketiaba administration para bi pressure ahibo, ketiaba kisim kisim belek para bi pressure ahibo. Etu nishina ami khan sister Holy bi tu tai recently late session ya kun duijon tu morise, etu medical negligence enika allegation mari kena morise koi kena etu tai YouTube banaise. Etu la case te tai YouTube bana time te probably it will be on 17 August. To banai kena thaka time te laga lagi hoi kena referral hospital, Zion Hospital khan ke Miss Holy bi pra tai la YouTube pra accusation korise. Enika kora time te ki ki olai jai kena tai la upor te defamation case file kori kena ase. To Nagaland te to defamation case to iman to file kora to dikha nai. Ami khan to ki ki hole bi Naga customary law ase koi, Isor la nam para maaf rakhi de koi, etu khan issues khan olai. Etu nishina hole bi to tai defamation case to referral hospital, CIHSR khan para, probably it will be on 14 September. To tai letter pa to ami khan bi xerox kori kena ase, hole pani gira para bucket te dali dise. To ki hoise, date 16 te tai la hath te punchise koise. To etu PDF file to ami khan members khan, activist khan sob ke bi share korise. Ami khan bi bhal para to study kora nai. Hole bi defamation case te di kena ase ki 2 crore rupees tai la upor te defamation case file kori kena ase. 2 crores. To Nagaland te etu bi ekta history ase. To hole bi to tai sleepless night bi pabo, tension bi pabo, frustration bi hobo. Hole bi etu bi ekta bi part of life. To Nagaland te etu bi tai bi ekta history create kori ase. 2 crore rupees hospital khan para tai la upor aru muri ja la family upor te 2 crore rupees defamation case file kori ase. To ami khan bi advocate ke bi consult kori kena ami khan etu kinika etu date 30 te tai ke etu civil judge na ki ekta mention kori kena ase, appear koribo koi kena summon kori kena ase. To apni khan la prarthana bi lagibo, apni khan la support bi lagibo, aru social media te bi kinika kori kena appeal koribo lage democratically, no violence, no allegations, but democratically. Ami khan kinka tai ke support korile paribo, apni khan bi koribi, ami khan bi koribo, aru advocate bi tai bi court te case file kori kena etu defamation case quash koribole de, etu tai advocate bi case file korile ase. Etu sister Holy bi ke bi request kora ase, aru hospital authority khan bi etu huni kena thakise koile tai khan ke bi appeal koribole mon ase. Instead of dragging the issue and keep on continuing, I think it will be best if the issue can be settled at a very amicable way, without dragging one another, because every one of us are aware what is happening. We are not blind, we are having common sense, and we know what is happening. And this is not only the case, but we have several cases all across India where medical negligence is taking place. It may be one person, it may be two person, it may be three person, but a single life is precious than a thousand lives. So nobody should take advantage of medical negligence. Nobody should take advantage in the name of COVID and take people's life or something like medical negligence. Hospital para morai dise koa la nohoi. Hoile bi ketia etu allegation ahe, etu investigation bi koribo lage, inquiring bi koribo lage. Family members khan ke bi mati kena etu consultation kori kena, hoi, hoise, hoise, COVID protocols para ki ki hoise pare, hoi. COVID protocols ase, ketiaba to RT-PCR test hobe, nohole to TrueNat test hobe. 100% accuracy na de. Ami nijor bi etu witness ase. Ami la nijor sathi bi ekjon to tai ekta jaga te testing korse. To tai gusa uthi kena alag jaga te testing korse, negative olaise. To how can we trust the system? That is the question. That is why we are here today to question the government, to question the system, and we want the system to change. Aro next speaker ami time dibole mon thaka to